Vinaka, sa cola vina. O yau qo o Levani Namoto, luve ni Moala. Na tikina Vamomocu, Sikituru, yasana levu o Ba. Noqu mataqali, mataqali o Namara, tokatoka Namara. Vakavinavinaka vakalevu na siga vinaka nikua. Ni vakarautaki na Kalou e lewe ni tuvatuva. Da kidimata sara mai kina vuniwere, lewe ni mataqali tokatoka Namara. Mataqali mai Sovia, lewe na lima ni veiqaravi. Sa dodonia mai na matanitu me baletia na kena torocaketaki na kawa iTaukei na veisiga ruarua. Sa vakalekaleka boto. Mataqali Namara sa vica na lewe bisinisi sa wavu koto. Qai tauyavutaki boto na loma ni tolu na yabaki sa oti. Ena vuku ga ni aucola, iTaukei ni sa koto na mataqali Namara se na tokatoka Namara. Sa sagataki na kena laiseni, sa rewavaki na kena laiseni. Vata ga na kena iyaya ni cakacaka ko sa veiqaravi koto ke ena gauna vinaka nikua. La na kerekere na matanitu. Dodoli ga kena veivuke ni matanitu, la kei la na digger, excavator. Vata ga e la na 6 ton dump truck. Vata ga na katavila, na kena iyaya ni cakacaka. A lai yaco sara na koro na tabana ni fisheries, na kena dodoli mai na vuku ni veivuke, na vuku ni lia na waqa vata ga na kena ijini. Ko sega ni vakavinavinakataki na mataqali o Namara ena vuku ni veivuke. Veiqaravi koto ke na matanitu. Veiqaravi koto na dela ni vanua o Viti na gauna vinaka nikua. Ina kena lai nanumi koto na kawa cola ni dela ni na vanua lomani o Viti na veisiga ruarua. Veivakauqeti e lewe ni tukutuku a tukuna na momo na liuliu ni veitarogi vanua na wai ni qoliqoli, ko veivakauqeti vei matou ni noda na kawa iTaukei de dravudravua koto ga ena dela ni noda vutuniyau. Ko a matou qai cakacakataki ni matou mai ke, rawa ni matou me vica na matou bisinisi sa wavu koto na gauna vinaka nikua. Ka sa lai yaco sara kena lai kerevi. Na vuku ni veivuke, veivakaleleci mai na rara i Moala, vaka na luve vuli, ko tamata cakacaka me baletia na minibus. La na kerekere vaka na LTA, ru solia mai na LTA rua na permit ni LM. So sa wavu koto mai na yabaki sa oti me yacova mai na siga vinaka nikua, sa ikatolu ni lori qo. La na kerekere ni kodeki na veivuke ni matanitu ko yale, e tamdodonu me da vakawalenitakini na kawa iTaukei. Sa lewe na koya na veivuke sa tau tu ina matanitu. O da ga me da toso me da cakacakataki ni da me da rawa ni sovia na veivuke ko sa vakarautaki tu na matanitu me baleti da na kawa iTaukei ina veisiga ruarua. Ko masala me sovia koto ka na lori vou, a vini vou ina wiri volavola liu ni TLTB Suva, sa qaravi oti na kena veiqaravi. A varau me biu lesu ga na totolo lesu ga na muaira ni leda vanua. Bula me dua na siga vinaka nikua, bula me tukuna bota na vavinavina levu na wiri volavola ni TLTB, na wiri volavola ni Revi Suva, vua na kena manidia levu, vua na kena lima ni veiqaravi. Ka sa tomani tu ga na vakanuinui vinaka na mataqali o Namara, tokatoka Namara. Na limamu ga matou beka ni masu ni na kalougata koto na wiri volavola. Kalougata koto ka lima ni veiqaravi ina veisiga ruarua. Ko qu mala mai duri la milia koto matou ni tukutuku ni vavinavina me baletia na veiqaravi era tara koto na matanitu vinaka ko yale sa uda kina kena.